Ad lḥuma tettmenni ad tebnu ɣef ṣṣeḥ. Mazal nella, mazal nella, ah, mazal nella, ah, mazal nella, mazal nella, mazal nella. Ini-t-id kan ma tt-id-ssuffɣeɣ taɣect-agi-nni, ma teɛǧeb-awen-d, ad tt-id-ssuffɣeɣ kan dans quelques jours. Un cadeau i kunwi.